Ia, ia le Atua i lenei taeao fou. Tatou ifo ma tatalo i le Atua, amataina o tatou polokalame. Matou faafetaia pea oe le Atua lo matou Tama i lenei taeao fou. Matou alafai au fanuga lelei. Matou vaaia le matagofie o lenei aso le Alii e i le susulu matagofie o le la. Matou vaaia foi le malamalama le Alii o lenei aso. Ua e foaina mai matou o lau fanau. Lea ua maua ai se avanoa lelei matou te toe omai foi i le Alii e lenei fale si o matou faasoa. Ia mo matou talatalanoa pea i lou lelei, aemaise o lou matagofie ale lau, lau upu folafola. Tama e matou tatalo ia te oe, fio maia. Matou te le mafaia se mea, e leai so matou poto, e leai so matou atamai. Matou te vaevae tonu ai lau Afioga. Ae matou te faamoemoe ia te oe, aua o oe lava e mafaia ia lau fanau mea uma. Tatalo ma ola ia te oe le Alii i lenei taeao, lou maia lou mana, lou maia lou agaga i lenei taeao. Ia faapena ona tofusia i matou e ala i lau faauuga. Talofa i lenei taeao le Alii e ia ua maua mai lenei polokalame i lenei taeao. Matou faapea atu ia te oe le Alii e, se i alofagia le faalogologo ma le faafofogaaga a lau fanau. Ia i ai lou agalelei ma lau faauuga, ina ia faauuina ai la latou faalogo, ina ia faalogo i le faalogo a le poto, e faalogo ma talia ma fai. Matou tatalo foi i lenei taeao, i au auauna totofi i so o se fatafaitaulaga le Alii e, ia tofusia faatasi i matou i lau faauuga. Matou tatalo foi i lenei taeao i so o se pitonuu, ia aemaise o si o matou atunuu pele o Samoa i lenei vaitau, matou tatalo agalelei ma faamanuia. Ia i o manuia. Ia, talo foi nai matua matutua o taputapuai mai laoa ma maota, ia oo atu i ai le agalelei o lau afio. Talo foi lenei taeao faapitoa Tama. O ai lava se tasi o faataotolia i mai o le tino i luga o latou moega le alii o fea lava o i ai o maua mai lenei faasalalauga Tama. Faamolemole ia pai atu i ai le Alii e lau upu i o latou loto e maua ai lau faamalologa. Matou tatalo a faalogo ma lagona le Alii e, lavea lau upu o se vai malu e faapena ona faaatoatoa ai lau faamalologa. Agalelei mai lenei taeao ia i matou le Alii e, ua lava la matou faasoa, ona o Iesu o matou ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Ia, ia le Atua i lenei taeao, e manatu ia o lea ua tatou toe fesilafai i lenei taeao fou i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Matou te toe faatalofa atu ai, fai au ma sui o susuga i le feagaiga nei, aemaise o le Faatonu, ia, avatu sa matou faatalofa ma sa matou faamalo, ia ua lava lau faafofogaaga i lenei taeao. Talofa Samoa si o matou atunuu pele. Faatalofa atu i nai matua pele, matua matutua, o taputapuai mai laoa ma maota, ia agalelei le Atua i lau faafofoga. Faatalofa foi i paaga uma a lenei polokalame, i latou uma lava o faapena ona auauai mai luga o lenei polokalame o le Global Kingdom TV Channel, ia alofagia e le Atua lau faasausauga, ia aemaise foi o lou taimi ua faaavanoaina mo lau polokalame. Agalelei le Atua. Faatalofa atu foi i auauna totofi a le Atua o fea lava o punanou ma nopi ai ai, ia le matou tatalo, agalelei le Atua. Faatalofa atu foi i alo ma fanau, nisi ua maua mai lenei faasalalauga o fea lava na e te i ai, ia aemaise o le aufaigaluega, nei polokalama o le malu taeao, ia agalelei mai le Atua i lau faafofoga, lau faafofoga. Ia avea ia lenei taimi e tuuina atu aloaia ai le tatou polokalame, aua se upu mai le Afioga a le Atua, se o tatou talanoa ma se o tatou faafofoga, ia aua lenei taeao, tuuina atu le susuga o le feagaiga ia Nai, ia mo le tatou polokalame faasolo. Ia le Atua. Amene. Ia le Atua. Ia talitonu Samoa, ia, na ua uma atu le faatalofa. Ia, aemaise foi le tatalo i le Atua i lenei taeao. Ia agalelei mai pea le agaga o le Atua i lana upu i lenei taeao fou. A tatou uo le tatou upu i lenei aso, le a foi se mea la fetalai mai ai le agaga o le Atua e tufa atu ia te oe i lenei taeao. Aleluia. O le tatou tusi faitau, maua lea le Evangelia Ioane, mataupu e 15. Tatou faitau mai le fuaiupu muamua, se faagata mai le 5. Fuaiupu muamua e gata le 8 a. La faitau le fuaiupu muamua, faagata mai le 5. Tatou faasoa atu ai. O au nei o le vina moni, a o lou tamā o le galue vina ia. O la uma lava o ia te au e le fua, e aveeseina e ia. A o la uma e fua, e teuteu e ia, ina ia fua mai ai atili. Ua uma ona faamāina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Inā tumau ia o outou ia te au, o au foi ia te outou, faapei o le la e lē mafai ona fua pe a na o ia, pe afai e lē mau i le vine, e faapea foi outou, pe afai tou te lē tumau ia te au. O au nei o le vine, o la outou. O lē tumau ia te au ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Auā e lē mafai e outou ona fai o se mea e tasi, pe a au lē i ai. Amene. Viia le Atua. Amen. I lana upu lenei taeao. Taumafai atu le tatou malu taeao. Amene. E foliga mai lenei taeao o lo o talanoa mai Iesu ia te oe ma au lenei taeao. Aleluia. Praise God. Ae fai mai le autu lenei taeao, ia fua tele mai. Fai mai le autu taeao lenei, ia fua tele mai. Ae vaavaai ai Samoa ma le aiga o le faatuatua i lenei taeao. E foliga ma le taeao nei, o lo o talanoa mai Iesu ia te oe ma au le taeao lenei. O taua o le, o le lala e taua. Ae fai mai Iesu, o au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine ia. Amen. Aleluia. Ae vaavaai ai Samoa ma le aiga o le faatuatua, o lea ua aumai e Iesu le vine e faatatau i ai. O lea talanoa i ai Iesu e faatatau i le tagata. Aleluia. Ae vaavaai la le aiga o le faatuatua i le ata o le vine, e matuai fua le vine. Ah. Amen. E ua tatou vaavaai atu i le ata o le vine. Ah. O lea la talanoa i ai Iesu, ma faatusa Iesu, o au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine ia. A o tatou la, o lala. Amene. Praise the Lord. Praise God. Masani na e faalogo lauga ai le aufaigaluega i lea tala. E fou foi lau faalogo. E eseese lava lau faalogo i lea failauga ma lea failauga. Aleluia. Ae foliga ma le taeao, taeao lenei, o lea talanoa mai Iesu O au nei o le vine moni, a o lou tama o le galue vine ia. A o lālā uma tatou. O lea la la faasoa le taeao nei, ma talanoa atu lenei taeao i le upu a le Atua. Po o le a le finagalo o le Atua ua aumai ai le vine e faatatau ona i ai le talanoa o Iesu lenei taeao. Amene. Amen. E i ai lava se aka foi gale e aumai e Iesu e faatatau i ai lana talanoa. Amene. O tele la o mea e aumai e Iesu ona faataoto e faatatau i ai le talanoa a Iesu. Aleluia! Praise the Lord. Ae fai mai le autu i le taeao nei, ia fua tele mai. I le fuaiupu e 2, se i faitau ifo faamolemole. O la uma lava o ia te au e le fua, aveeseina e ia. A o la uma e fua e teuteu e ia, ina ia fua mai ai atili. O le manino ia o le aumaiga o le Afioga a le Atua. A, o le faigofie ia o mataupu i le taeao lenei. O la uma lava o ia te au e le fua, fai mai e aveeseaina e ia. A o la uma e fua e teuteu e ia ina ia fua atili. Amene. Le aiga o le Faatuatua, o lo o talanoa le upu a le Atua ia te oe ma au i le taeao lenei. Amene. Afai la i ai se vaega o le soifuaga o lo o tatou ola ai, Aleluia! Glory be to God. Afai o lea e te faalogo mai i le upu a le Atua i lenei taeao, i le tatou malu taeao, a o usuai foi i feau ma galuega, po o fea lava la se mea e te maua mai le upu a le Atua, po o totonu o lou falefaigaluega, po o luga o lau taavale, po o fea lava se mea o lo o e savali ai, a e maua mai le upu a le Atua, po o le leo auauna i lenei taeao, talia le upu a le Atua. Leaga o le upu a le Atua, faailoa pea ia te oe Samoa ma le aiga o le Faatuatua. O le upu a le Atua na te faatonutonu folauina lo tatou savaliga. Amen. O le upu a le Atua o lo o i ai le mana. O le upu a le Atua o lo o i ai le faamalologa. O le upu a le Atua o lo o i ai le tali o faafitauli. Aleluia! Afai la e te faalogo mai le taeao lenei. Aleluia! Ua alu atu le upu a le Atua lenei taeao po o le manogi o le ola. Amene. Amen. O le a le siosiomaga na e te ola ai? Amene. Afai la le alu atu le upu a le Atua, ma faapea ifo, oi, pei o au lea sau ai le upu a le Atua. Amene. Talia le upu a le Atua. O le fai mai Iesu, i le fuaiupu e 2, o la uma lava o ia te au e le fua, e aveseaina e ia. A o la uma e fua, teuteu e ia ina ia fua mai ai atili. E lua mea lea i, lea talanoa mai le fuaiupu lea e lua. O la uma e le fua, fai mai e aveeseaina. A o la uma e fua, fai mai e tago Iesu teuteu. Amene. O le manaia ia o le upu a le Atua i le taeao lenei. Pei lava na faasoa atu le aufaigaluega i lenei taeao, aua foi te ita mai faifeau i lenei taeao, leaga o le upu a le Atua. O la uma e le fua, fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai e aveese e le Atua, pe tipi ese, se i tulou. A o la uma la e fua, lea fai mai ai Iesu, mai ona tago laia o le Atua teuteu faamatagofie. Amene. Praise the Lord. Le aiga o le faatuatua, a e vaai ai i le mea lea o le laau, a oo ona tago le faifaatoaga se i tulou, e teu le laau, ke vaai oe e kafe mai le apulupulu o le laau. Ah. O le a le ata vaaia lea vaaia i le laau? O lo o tagi le laau. Amene. Tatou o la le itu faaletino ma le itu faaleagaga se i tau faapupula le mataupu lenei taeao. Lea ua aumai le ata lea. A oo la tago le faifaatoaga e teu le laau, ke vaai oe e kape, e tafe mai lalo le apulupulu o le laau. Amen. Ali pastor. Amen. Amen. O lo o tagi le laau. A o le magaoga o le faifaatoaga, le laau lea, ia fua. A, e i ai le isi faifaatoaga e faapena. E tago tipi le isi lala, seia vaai seia matagofie le ola o le laau. Amen. Amene. I le itu faaletino. Ae a tu la le itu faaleagaga, le manaoga le manao ai Iesu ia te oe ma au, ia fua tele mai. Faafefea fua tatou? Amene. Amen. Faafefea fua tatou? E fua i lau amio. Amene. Iloa le mea lea, lea talanoa e ala e le aposetolo o Paulo i lona tali faaleagaga o Timoteo. Na vaai e leo tele lava le upu lea a Paulo i lona tali faaleagaga o Timoteo. Mai Timoteo, ia e manatua lau amio. Amene. Fai mai Iesu, O au nei o le vine moni, a o lou Tamā o le galue vine ia. Fai mai o la uma e le fua, fai mai e aveese, a o la uma e fua mai, e tago Iesu teuteu oe. Amene. A talanoa la le vine, e talanoa iā Iesu. Amene. A talanoa la i lala, e talanoa ia te oe, e talanoa ia te au. Amen. O le manaia ia o le ata lea e aumai e Iesu i le taeao lenei. Ae vaai i le tatou Tusi Faitau, e lauga soo lava le tele o le aufaigaluega ma le mataupu lea. Ae vaai oe e fou lava. Fou lava le upu a le Atua. Aleluia! Ke loa le manaoga a le Atua ia te oe ma au. Amene. Ia fua. Tasi lava le auga lea e talanoa ai Iesu i le mataupu lea. Ia fua tele mai. Ua e vaai i le fua o le vine lea e te vaai atu ai. Amene. Ae vaaiga le fua o le vine, oka oka ai. O le taufuifui a le fua o le vine. Kai faapena uma le mea le manao ai Iesu ia te oe ma au. Ia fua atili mai. Pei o le taufuifui o le vine. Amen. Aleluia. Praise the Lord. A oo la na tago le e i ai la le eseesega o mea ia e lua. A. Le taoto o le Tusi Paia. A oo la na a oo la na fua le i le laau, ona tago laia o le o le faifatoaga teuteu. A vaai atu le faifatoaga i le lala e le fua, se i tulou, ona tago laia o le faifatoaga tipi ese le laau lea. Aisea? Leaga e le o fua. Amene. Amen. A tuutuu la le itu faaleagaga, le loloto o le upu a le Atua, a tou oo la i le itu faaleagaga lea e talanoa mai Iesu, a, ia fua tele mai. Tago la ia o Iesu, teuteu faamatagofie oe. Aleluia! A oo la na teu tatou le upu a le Atua, malie lou loto le upu a le Atua. Leaga e kiga ia o le upu a le Atua. Alii Pastor. Amen. Ia. E kiga ia pe a ona teu tatou le upu a le Atua. E ai le isi tagata e, ia, leaga o le upu a le Atua. E ke lavea loa le upu a le Atua. Ua e fai mai loa, sole, ua lauga mai foi le faifeau la ia au. Oh. Leaga o le tele lena o tagata. Tulou Samoa i lau faafofogaaga, aemaise le aiga o le Faatuatua. Leaga o le mea lena lea e tupu i totonu o le faaolataga. Leaga o le mea lena lea e tupu i totonu o totonu o ekalesia. E lauga loa le upu a le Atua a i ai se vaega o le siosiomaga o lo o e ola ai. Tasi lava la o lou mate. Sole, ua alu foi le faifeau fafau mai foi le la lauga ia kia. A o le fesili, tulai mai le taeao nei. O ai e lauga i ai le upu a le Atua? Amen. O ai e folafola i ai le upu a le Atua? O le tagata. O le tagata e folafola i ai le upu a le Atua. Leai e le folafola le upu a le Atua ni alā ni laau se i tulou. Le faafofogaaga a Samoa aemaise le aiga o le Faatuatua. A oo la ina alu atu le upu a le Atua, a i ai se vaega o le siosiomaga o lo o tatou ola ai e le tusa ma le finagalo o le Atua, please, ia e malie. Leaga o le upu a le Atua. O lea foi e te vaai mai i auauna a le Atua i lenei taeao, sa teu foi matou. Faafefea teu matou? Teu le upu a le Atua. O le mafuaaga lena ua saofafai atu faifeau ia i luga i. Leaga ua uma ona teu le upu a le Atua. Ua uma ona faamama le upu a le Atua. Amene. E le mafai ona e faalogo se tagata pe afai e le fua. E mafai ona e faalogo se tagata pe afai e le fua le olaga. Aleluia! E te talitonuina le tagata pe a, pe afai e fua mai le olaga. Le a le fua o le olaga le manao i ai le Tusi Paia? Ia fua mai lau amio. O ka le manaia, aumai muamua le amio. Amene! E talanoa foi le upu a le Atua ia matou auauna a le Atua, matou te le fia mama i luma o le Atua. Amene! Ia fua muamua le amio. Aleluia! Ua a fua la le amio, ia lako ai ma lau tautala. A lau susuga o le feagaiga. A, o tatou uma e maua uma lava tatou le upu a le Atua. Ua e leai ma se isi o tatou le aufaigaluega e fia mama i. Amene! E moi lava lea tatou i ai i le tino. Ae le o ola tatou e tusa ma le tino. A, i o le ola tatou e tusa ma amioga o le agaga. A, amene! Se i tatou talanoa ma tatou faasoa pea i le tulaga lea, lau susuga i le faafeagaiga, leaga le manaia o le mataupu taeao nei. A, tulaga lea o le, a oo ina folafola atu le upu a le Atua i tagata, se ua fai mai tagata se, se ua alu foi pastor fafau mai foi le lauga. A, amene. Glory be to God. Ae leai. O le upu lava ua aumai e le Atua, e fafagaina ai le lafu mamoe a le Atua. Se i lua faasoa ma le tulaga lea e pei ona talanoa mai ai Iesu i lenei taeao. I le fuaiupu lea lua, ua le manaia ia o le fuaiupu lea lua. Mai o la uma lava o ia te au e le fua, mai e aveeseaina e ia. A o la uma e fua, e teuteu e ia ina ia fua atili mai. Leaga lea tatou te faasoa i fuaiupu a. Ia tuu atu i lau susuga Reverend Tito sau faasoa i lenei taeao. Ia le Alii. Ia, ia le Atua le manaia le mea lea ua oo i ai lau faasoa. O le, e le, o lea tatou te talanoa i le muamua ma le lua. Amene. Tatou o muamua i le laau. Ia, ia le Alii. O muamua i le laau se i tatou talanoa i le laau po o le a le mea lea e manao ai le le fuaiupu muamua. Sa talanoa talanoa i le laau, o le talanoa i le vine. Ia le Alii. Amene. Ma Iesu au nei o le vine. A o lou tama o le galue vine ia. O ia tatou o muamua foi lele i le mea o le laau a lele tatou te vaai atu i le taufuifui mai o le vine lele i tatou tua atu. Amene. O i ngā fua la le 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 talanoa ai le tusi lea. Le talanoa le mataupu lea. Manatua foi, e so o se tiga, so o se faifaatoaga, aemaise lava mea nei o tiga, a, pe a tatou o i se mea latalata mai foi lele i le faiga mo le teu fugalaau. A toto se plant a le loomatua ae toto ae tuu i totonu o le fale, a, o le ata tonu lava lena. O foi po o ai le tiga e teu lana laau ae tago e tuu i luga i mea e tuu ai le laau, a, o le lauusiusi o le laau. E fui. Amen. Ae malama atu taeao, ua i ai le lau e mamaga. O le a le galuega a le tiga lea la fai? Le la alu le tiga e a? E oto ese. Ana oto ese a le faia atoa le lala le lau lena. Pei na oto foi le luga le lau mago foi lele ae tiai lapisi. Lea la lea e fai mai ia muamua, o au nei o le vine moni, a o lou tama o le galue vine ia, o la uma lava o ia te au e le fua, e aveeseina e ia, a o la uma e fua, e teuteu e ia, ina ia, ina ia fua. O le magaoga lea i i tusitala lea. Amen. E magaomia ina ia fua lana laau la e toto. E faapena uma le magaoga o le tiga, e faapena foi le manaoga o so o se fai faatoaga. E le mafai ona alu e le manao e alu e fai se faatoaga ae le fua. La o so o se fai faatoaga lava, ia, talanoa la i ai ia au ia ua oo i le fai faatoaga ua oulua ia te lua le fai faatoaga. So o se fai faatoaga. E alu e toto se laau po o se talo po o se fai po o se ulu. O le manaoga la i ai i le tagata lea, e toto le laau ina ia fua mai. Malie lava. Amen. A alu la e toto le laau, o lana la lea masani lea la alu e fai, o le fui ma teuteu. Aua a le lelei foi na fui ma teuteu faalelei, e le fua lelei se laau. E te vaai i le avoka pe a, o tatou vaai mai lea o le avoka, e se faigata foi o le faaolaga o lea ituaiga laau. Le faaola laau lava la le Samoa, a o le faaola laau ia o le palagi leaga ua masani ai le palagi i le faiga o le mea e tele o le vaitamini e maua e le palagi e ave e fai ai le laau. A o le faaola laau a le Samoa pe a tatou o i le mea lea o le avoka, e ese na toto, fui, ia, e e soo uma lava, toeitiiti uma uma le soo o le laau o le avoka o tatui i fao. A fai atu po o le a le mea e tatui ai le tino o le laau fai mai, ina ia fua mai, aua o isi laau avoka ua fiu tai fia tausaga e le fua au tele le laau. Mea la lena lea alii na alu tagata faifaatoaga tuitui mua i fua i fao. E tuitui loa ua soo, ae fai lea e fua mai, e o isi ua fua mai. Faapena uma le olaga tatou ola la i le tagata. O le manaoga o le Atua ia tatou, ina ia fua tatou. E le faapea na o le tatou o mai lava e lauga, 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 ae leai ma se fua e tilotilo mai ai tagata lea e fua. Leaga o le manaoga lena o le Atua ia fua le tagata faigaluega, ia fua tatou. E le faapea na o tatou o e fai le galuega a le Atua ma tatou nofonofo ai i luga ma tatou femaliuliuai ai ma fulufulu ai tatou tua, ae leai ma se fua e tasi. So o lona uiga, e tatau ona fua tatou, e tatou foi faiga faataitaiga. So e faapena uma lava le mea lea. Lea la fai mai loa la, ia, o le tele lava o faifeau, ia vane lava le tele o tagata sa faaaogaina i le galuega a le Atua foi, ua le toe faaaogaina aisea, e aveese lava e le Atua. Aveese lava e le Atua, ua le aoga, aveese e le Atua. A silafia e le Atua e le aoga au, ia, e i ai le taimi e te ua le toe vaai mai au pe afai o la e silafia e le Atua e le o au se tagata e faaaogaina. E uiga e foliga mai, e le o fua lou au laau. Ia talo le Atua aveese au e le aoga. E faapena foi ia lua susuga. Pei o le aka lena lea e manaomia. Pei lava o le tatou tala lea na tu mai luga. O le a? Ia fua tele mai. Ia fua tele mai. Lona uiga, e le faapea foi o le tele ia o fua e tatau ona fua, vaai o le aka faataitai lava le vine lea. Leaga e tatau ia fua tele mai, e le o fai mai le Tusi Paia e fai upu e lua. Mai ina ia fua mai atili, vaai mai, teuteu e ia ina ia, ina ia fua mai ai atili lona uiga, e tatau ona fua pea. Ia pea e ala a ua uma, ua uma, ua uma ma, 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 ua uma, ua, le a, ua, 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 ua muka lona matua. A o la e fua, a. E pei lava o le olaga o le tagata kerisiano ma le olaga o le tagata auauna i le Atua, e valaau mai lava lona matai, a la lava e aoga ma faaaoga. E le faapea o se galuega foi lele e fai nei, taatia le vaesa se malologa, ia toe alu foi laia lea. A o le galuega a le Atua, e manaomia lava le fua. O le manaoga o le Atua ia tatou, ia aemaise foi o le au faafofoga mai o la e matamata mai, o le manaoga o le Atua, ia faaaogaina pea tatou i galuega a le Atua. Mo o tatou lea o tatou te se olaga foi lele, e le faapea foi e tatou te lauga i o, a o tatou, o lea foi tau sue foi se tatou avanoa. O lea foi tau fai tatou ina ia faafua o tatou olaga ina ia, ina ia manaia le silasila ma le makamaka a o tatou Tama i le lagi. Pei o si au na ma lea faatautei i luga i le fuaiupu e 2 ma le ma le muamua. Ia ae fia Pastor Mike fai mai foi sana ia faasoa. Susuga le Faatonu e faasoa le tatou mataupu. Ia, viia le Alii, faafetai foi mo le avanoa i lau susuga i le Taitai o le tatou polokalame, lau susuga feagaiga lenai, faafetai foi mo le tomuaina o le tatou malu taeao faaleagaga lea ua manino foi le tatou savali i lenei taeao. Ia, aemaise foi o le faasoa ma le talatala mai foi o le Afioga i le Alii Susuga o le Feagaiga ia Titu. O le vaavaai atu i lua susuga i luga o le tatou polokalame, ia, o lo o tapuai mai si o tatou aiga, fai si toatele o i latou o lo o faafofoga mai foi le upu a le Atua i lenei taeao. Ia, toe avatu le faatalofa a lau polokalame, aemaise foi nisi o i latou lea faatoa toai taunuu mai i luga o le tatou polokalame. Ia, soifua manuia. Amen. Ia, i lenei foi taeao fou. A o lea foi la ou te vaavaai atu i luga o le tatou screen, lua susuga i faafeagaiga. E pei e tele ai lava fua o lau vine i le ata lea ou te vaai atu ai. E pei e le tele mo le wā totonu. Pei e tele i le tulimanu le i tua o au. Ua feoloolo lona totonu. Ae pei kau leai se fua o le pito le la i Pei se feau faavaloaga le aumai i le ata lea. Ia ae faafetai foi mo lau susuga i le faafeagaiga lenai mo le savali i lenei taeao. Ia lea ua tau mai le ata le tagata o lo o tele fua o le ola. E foliga mai e tele fua la e fua mai mo la. A le olaga o le tagata Ia malo, o tatou a maua foi le ata, ia tasi lea vaega taua o le tatou polokalame. Ia o au ia ou te le iloa i le faafofoga mai o si o tatou aiga, ia ua manuia foi lou loto i lenei taeao i le upu a le Atua. Tapenaina e lana auauna. Manaia ia o le manino o fuaiupu ia e tolu sa faitauina. A. Amen. Pei a toe vaavaai i ai ma silasila totoa i ai Samoa, aemaise foi le aiga o le Faatuatua, o le tele ia o se savali, e ui o se tala ua a lausilafia e le au faatuatua ma le au faitau tusi, ia ae leaga e fou lava le upu a le Atua. A tatou vaavaai foi la i le fuaiupu muamua, o lea lava e muamua talanoa mai Iesu ia te ia lava ma lona Tama. Amen. Amene. Na fai mai, o Iesu lea, o a'u nei o le vine moni, a o lo'u Tama, o le galue vine ia. Manatua la i lenei taeao le Salamo foi lea e 80 na e i ai upu a le Salamo a Tavita na e fai mai, Na e aumaia le vine nai Aikupito, na e tulia nuu ese ma e totōina ai. Na e teuteua le laueleele mo lea vine, na e faasosoloina foi ona aa, ua tumu ai le nuu. A faitau la le fuaiupu e lua, o la uma lava o ia te a'u e le fua, e aveeseina e ia, a o la uma e fua, e teuteu e ia, ina ia fua mai ai atili. Amene. Ia e le toe tele se faamatalaga e oo i le vaega lea, o lea ua uma ona faasoa foi lua susuga, ia ae na o sina vaega foi e e fesoasoani i le tatou polokalame. I le fuaiupu e tolu, ua uma ona faamamaina o outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. A. O le pese lea a le perofeta o Isaia, lea na pese ai foi i le nuu o le Atua ma faamanatu ia Isaraelu, fai mai le Isaia lena e lima, fuaiupu e tasi ma le lua, Seia ou pese atu i lau pele, o le pese i lau pele i lana tovini. Sa i lau pele le tovine i le mauga lafu lemu lava. Na ia matuā eli ai, ma aʻoaʻo ai maa. Na ia totō ai foi le vine Soreka, ina ia fai foi le olo i ona totonu. Na ia foaina ai le tuuga uaina, ona faatalitali lea o ia, ia fua mai ni vine. A ua fua mai ai vine leaga. Amene. Manaia aua o lea sa taua e Tito, a, O le isi vaega o lo o talanoa i le laau, lea a silasila nei manaia alii tatou ata lea i luga i i a. E ese le fua o le vine, ese le, le, le la laau lea i luga. Amene. Le fua mai ai le vine, a. Mai laia o le fuaiupu e 7 o le Isaia lena e 5, auā o le tō vine a Ieova, o au, o le aiga o Isaraelu lea, o tagata o Iuta foi, o lona faatoaga lea na ia fiafia i ai, na ia faatalitali i le faamasinoga, faauta foi, o le fasi tagata, na ia faatalitali i le amiotonu, faauta foi, o le uiou. Ia, o lo o pei lava ona talanoa atu foi i le tatou aiga i lenei taeao, E lua lava mea ia e talanoa mai ai fuaiupu ia e tolu. Amene. Fuaiupu muamua, talanoa Iesu o ia o le vine, a o lona tama o le galue vine. Fuaiupu e lua, ia, a fua e teuteu, a, ae a le fua, ua seleeseina, a. Lea la e fai mai ai le pese a le perofeta o Isaia, a, fai mai na, na fiafia i ai le Atua. Ae ina ua le fua, ia ua oo atu i le faamasinoga, Amen. Na ia faatalitali i le amiotonu, po o le uiou. A. Amen. Lona uiga, e manaomia le fua, pei ona tatou faasoa foi i lenei taeao, ia fua tele mai, malu taeao faaleagaga. Ia i ngai mau ia te fia faitauina, ia ona pasi atu foi lea i le susuga i le Taitai ananai. E faasoasoa mai nai fuaiupu ia, fuaiupu lava ia 1 i le 3 lea a tatou te i ai i lenei taeao. O upu foi ia a le Afioga a le Atua na tautala atu ai i le perofeta o Ieremia e tau atu i le nuu o le Atua, fai mai, Ieremia e 2 fuaiupu e 21. Aleluia. O au foi na ou totoina oe o le vine Soreka, o le fua e matuā moni lava. Ua faapefea foi ona liua o oe ia te au ma lālā leaga o le vine ese? A. O lona uiga, a faapea o lea ua totoina i tatou i le tovine a le Atua, e le tatau ona fua mai ni fua leaga. Tatau ona fua mai ni fua lelei. Amene. Ia, ma le toe lua lava tusi ia, ia avatu loa lau susuga lena. Ioane 13 fuaiupu e 10. Amene. O upu ia a Iesu, a, mai tala Iesu i le molimau a le, a le Evangelia Ioane, o le ua taele, ia tau ona vae, ae mamā uma ai, e le aoga ona mulumulu uma, ua mamā foi outou, ae le o outou uma lava. Mai laia o le Efeso e 5 fuaiupu e 26. Amene. So lea e pei e faamamafa i le mea lea o le, o le fua ma le le fua mai. A. Aleluia. Aua o lo o talanoa o le Atua lea ia totoina i tatou i totonu o Lana tovine. Ina ia faapa'iaina outou ina ua faamamaina i le faataeleina i le vai atoa ma le upu. Amene. Pei o le vaega lena lea e fia fesoasoani atu ai foi i lenei taeao, leaga o lea ua uma ona aoaoina i tatou. Tai pei la o upu ia a le tamaloa, ua uma foi ona faamamaina outou i le upu, na ou tautala atu ai ia te outou. Amene. So, so o se tagata ua faalogo i le upu a le Atua, e le tatau ona fua mai ni fua leaga. Tatau ona matuai taufuifui mea pei o, pei o tua o au. Māna pe fā ea pe lima ia fuifui vine ou te vaai atu i ai. Ia ae viia le Atua, ina ia faapa'iaina ai ina ua faamamaina i le faataeleina i le vai atoa ma le upu. Ua lea fai mai le fuaiupu e tolu, ua uma ona faamamaina o outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Ma le agaga faaaloalo lau susuga lenei. Amene. Amene. Ave se tatou paki i le Atua. Amene. Ia le Atua lana upu. Ah, fesoasoani mai pea le agaga o le Atua i le folafolaina foi lona feau foi i lenei aso. Ah. Amen. E, o lo o talanoa lava le upu a le Atua iā tatou i lenei taeao. Ah, aumai iā tatou e faatusatusa i ai le, le upu a le Atua i lenei taeao. Ah. Ae vaai nei le mea o le, o le vine. Lea ua tatou vaai atu i le vine. Ah. E le taitai e vaai o sosolo i lalo se vine. Ah. O le vine e tau na sosolo i luga le vine. Ma i ai foi le mea e i ai se manoa foi lena e faasosolo i ai le, le vine. A, o le magaoga la o le, o le faifatoaga, faifatoaga, aua ne i puluni le, le vine. A, aua a sosolo i lalo le vine, ia o le mea e maua, o le a mama'i fua le vine. A, e kai faapena uma le mea lea e talanoa ai Iesu i le, i le tagata. A, le pei na taua lau susuga i le faatonu. A, le fai mai Iesu, ua uma ona, ua uma ona ou faamamaina outou i le a? I le upu. Ua uma ona ou tautala atu ia te outou le upu. Amene. Ma faailoa atu ia te outou mea o le Malo o le Atua. Aleluia. Amene. Faafetai foi la le susuga ia Reverend Tito i lenei taeao. Ia o lea ua aumai manino lava le susuga i le feagaiga i lenei taeao. Pei o lea e faatusatusa atu lava le, le upu a le Atua ia ia ia. Ah, E le o se mea foi na lea ae faafetai i le Atua, o lea e talanoa sao lava si auauna a le Atua ia ia. A faapea la e le fua, ia le pei o le taua o lenei taeao, ua tau loa ona vave ona aveese. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. E foliga mai la le taeao nei, o lea e talanoa mai Iesu ia te oe ma au lenei taeao. Ah. Ae manaia le tatou o le, i le fuaiupu e 5, aua lea ua, o lea ua afia i le faitauina le, o le tatou i le amataga, ma lea foi ua au ai le tatou faasoa i le fuaiupu lea 3 ma le 4. Ah, ae manaia le tatou faitau i le fuaiupu e 5, se i faagata i le 8. Ah. Amene. Ko faitau Reverend Tito. Fuaiupu e fia? 5. O au nei o le vine, o la outou, o le tumau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Aua e le mafai e outou ona fai o se mea e tasi, pe a pe a au au nei nei ai. Afai e le tumau se tasi ia te au. Ka le 8. Ona lafoaina lea o ia i tua e pei o le la laau. Ma faaopoopoina ona Faapotopotoina ai lea e tagata ma lafi i le afi, ua susunu ai. Afai tou te tumau ia te au, a tumau foi au upu ia te outou, O mea mea uma lava tou te mananao i ai, tou te ole atu ai, ona faia lea mo outou. E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai, ona fai ai lea o outou mo ou soo. Amene. Amen. Pei o le fuaiupu lea e 8 lea sa pe le faamamafa i ai le i le talanoa mai o Iesu. Ah. Amen. Le faapea mai, E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai, ona fai ai lea outou ma soo. Amene. O le fatu atoa lea le talanoa ai Iesu, a, i ona au soo. E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Hallelujah. Fai mai le autu i le taeao nei, ia fua tele mai. Amen. O le manaoga Iesu i le taeao lenei, ia fua tele mai. Ia fua laulala. Amene. Lona uiga ia fua tatou. Hallelujah. E le mafai ona tatou fai atu i le isi tagata ia fua oe. Na le pau lava le mea e te fai atu i le isi tagata e fai mai le isi tagata, ma ia fua muamua la oe. Ae mo le manaia o le mea, o le fua muamua oe. Yeah. Aleluia! Aua e fai atu nei i le isi tagata, ma pauti lou lima, sole, ia tuu ia ngā mea fai se. Ia fua tele mai, ia fua oe. Ae fai mai, ae fai mai loa le tagata ia oe, manaia pe a fua muamua oe. O le mea la lea e taua ai le, i le upu i le taeao lenei, ua aoaina tatou le upu o le Atua. Amen. Aemaise lava tagata e folafola le upu o le Atua. Hallelujah. Ah, ia fua. Aua e muamua alu atu le manogi i le ola ia oe. Aua a fua oe, sole, e tasi lava le vaai a le isi tagata i lou olaga matuai fua oe. A ko ina tagata foi na le sau folafola mai le upu a le Atua matuai oti lava fua, ua mamai lava fua. Amene. Tusa e folafola le, tusa e lauga le Aso Sa. Aleluia, leaga o le upu a le Atua. Afai nei o lea ua tofia ia, o se tala faataitaiga. Afai nei o lea ua tofia oe o oe o le aoao. Amene, po o oe foi le tiakono. Ah, E ua tofia oe le auauna a le Atua sauni mai le vaiaso lea e te lauga. Amene. Ia, uma loa ona e lauga. Ah, ae toe vaai tagata lotu, sole ese lava le mea la e te fua mai ai. Ah. E taua ia o le upu a le Atua. Amene. Leaga o le upu a le Atua e faatonutonu folau ai le tatou savaliga. Amene. Amen. Pe la avatu se faataitaiga i lenei taeao. O lea foi ua aumai e Iesu le viga e fai ma faataitaiga. Aumai ia Iesu ana ia. Amene. E le mafai ona e talitonu se tagata pe afai e le fua mai lona olaga. Aleluia! A tatou vaai, a tatou vaaiga lea i totonu o le, o le faaolataga, a, e i ai lava tagata faaolaina lelei ma tagata e le i faaolaina lelei. Amen. Aleluia! Le a le uiga o lau tala i lenei taeao? E le faapea e, e toto atu loa le laau lea, fua mai loa le laau lea. Leai. Aleluia! E i ai le taimi e sau ai le tagata faatoa faaolaina, faalogo le upu a le Atua, amata ana kuulu lau mea pula o le olaga. A. Ia, o lisi o sa, sau foi faalogo. A. Ae faalogo atu, sole leai o, e pei lava o au la e sau ai le upu a le Atua. A, amata na kuulu lau mea pula o le olaga. Seia oo lava le taimi e aliali mai ai le fua le manao ai le Atua. Amene. Sole au isi tagata sole e manao a gau maka la. Leai. E le faapea le faiga o se mea. Aleluia. Tatou e gagau tatou le upu a le Atua. Aleluia. O le agaga paia o le Atua na te galueina le loto o le tagata. O le agaga paia e faaolaina ai le tagata e ala i lana upu. Aleluia. Glory be to God. Agaia ia o le, o le fuaiupu lea e 8 le e, e fai ma auau lenei afiafi, o lenei taeao. Ma ia viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai, ona fai ai lea o outou mo ona soo. E le mafai ona fai oe ma soo pe afai e te le fua. Aleluia. Leaga o le soo e tatau ona fua, e tatau ona fua mai le soo. Aleluia. O le manaia ia o le mea lea talanoa Iesu. Mai o la uma e fua, mea teuteu. E le mafai ona e vaai atu Samoa, po o le aiga o le Faatu, le Faatuatua, po e vaai atu i se viga e fua mai ai se fua o le maki. Leai. A faapea e te alu atu o le vigi, na o le vigi lava la e fua mai. Ae le faapea e te alu atu i le vigi o la e fua mai le maki. Leai. A e alu atu lava o le maki, o la e fua mai ai le, le fua o le mati. Ah, aleluia. E i ai le, le tusi lea, fia faitauina lenei taeao. Tusi lea Mataio, e sue foi faamolemole. Mataio e 7. Amen. Ia. Tatou faitau la le fuaiupu na e sa tou sue i manaia ia o le mea na e toe faamalamalama mai nei. Fuaiupu 16, se i faagata mai la 19. Tou te iloa i latou i o latou fua, pe tau mai ea tagata se fuifuivine mai le laau tuitui, po o mati mai le laau talatala. Faapea foi laau lelei taitasi ma fua mai fua lelei, a o le laau leaga e fua mai fua leaga. E le mafai le laau lelei ona fua mai fua leaga, e le mafai foi le laau leaga ona fua mai i fua lelei. Amene. Oka le manaia o le Afioga a le Alii. A, ia lea ua e faafofoga i ai Samoa, aemaise le aiga o le Faatuatua. A, o lea e aumai sao lava Iesu. Ma talanoa mai Iesu i le mea tatau ona ola ai le tagata. Aleluia! E le mafai ona fua mai e le laau leaga se fua lelei. Amen. Na o fua leaga. E le mafai foi e le laau leaga ona fua mai ai ni fua lelei. Amen. Aleluia! E le mafai foi e le laau lelei ona fua mai ni fua leaga. Aleluia! Na o fua lelei lava Samoa ma le aiga o le Faatuatua. O le manaoga o lenei taeao, o le manaoga a Iesu i lana upu, ia fua tele mai. Fua tele mai. Mai le tala Tusi Paia e mai e, e fua kai 100 nisi, e fua kai 60 nisi, e fua kai 30 nisi. Aleluia! A oo la na fua tatou, ona tago laia o le Atua teuteu faamatagofie tatou. Oka oka le manaia o le upu a le Atua. Aleluia. E tau na fua mai tatou. Aleluia. E le mafai na iloa le lalolagi ia oe pe afai e le fua mai. Aleluia. Po o le a le power o lau lauga i fea. Aleluia! Amene! Afai e, e matuai power a lau lauga i le Aso Sa, a e oo i le Aso Gofua e ese le mea e te tifa i ai. Aleluia! Amen. O fua la na lea e fai mai ai Iesu, na o fua mama'i lava. Amene! E leai ma se isi e fia faalogo ai. Ia faafefea na e sau e, e... Amene! Ia loa oe, a oo nei ina fua oe, ola, ia tago le Atua teuteu, teuteu faamatagofie oe. Faafefea na teu e le Atua oe? Tuu ai le olioli. Amene! Tuu ai le fiafia. Tuu ai le mataalofa. Ah. Tuu ai le filemu o le Atua. Ah. Tuu ai fua o le Agaga Paia o le Atua. Pe a oo nei ina fua tatou. Aleluia! E le mafai ona ke le taitai o fia faalogo se tagata pe afai e sau e aoao mai au pe afai e le fua le olaga. E tailo lau susuga faafeagaiga, a Pastor. Ke fia faalogologo se tagata e sau aoao mai oe pe afai e le fua le olaga. Kau hui aoao. Amene. Viia le Alii. Ia le, le mea lea ua e saunoa ai, ua lea ua tau pastor. Ah. Ua pau i lavea foi a. Leaga peitai ona o lea sa e Ia le Alii. Ina lou igoa i le mea lea e fai atu. Ah. Matua foi pei o au ia o talanoa au ia au. Ah. Ia le Alii. Leaga e ia te au foi faaikeikega ou te soona talanoa ai foi i le isi tagata. Amene. Aua e, leaga e le mafai ona sese le upu lea tatou te tautala ai pei e soo. Ia fai tatou ma faataitaiga. Ah. Leaga e le mafai ona tatou soona poloua fua le upu agai le isi tagata, ae tatou te le o ola ai. Ah. Amene. Lona uiga, e fua muamua tatou e pei ona e saunoa. Leai a foi ua fai atu au ia, leaga e fua lau tala ia te au. Ah. Leaga a ou iloa e i ai se mea faaletonu, e tatau foi ona faaitiitia lau tautala. Amene. Tatau foi ona ou iloa faaitiitia leaga e i ai foi tatou e i ai le au maitau e i ai le au, au faitau. So e pei la o le uiga o lau tala e pei o le tala lea i tatou faitauina i le Tusi a Ioane. Ah. Amene. Ese le manaia. Ah. E pei o le tala a Iesu. Ah. Ke le koe tautala atu ia te koe, koe tau fai atu ni isi se tele i ua uma fai atu. Ah. Ia le Alii. O lona uiga, e le o faapea mai pei foi lele o la e fai mai o le laau, a o tatou lava. Ah. E faamata o la e faaata mai o le laau lea e fai ai le tala lea ma le, ma le, ma le, o le faataoto ai i le laau. Ah. A o tatou lava le tala. Ah. E fika ia tatou. So, a leai se, a leai se meaalofa a le Agaga e fua mai ia oe. Amene. E, o le ala lea ona e ta te soona fai ai fua ma blow ai fua le isi tagata, ae le o i ai ni meaalofa ia te ita. Ah, e tofu lava le tagata ma lana meaalofa mai le Atua. O le mea foi la lena e taua ai, Ia le Alii. Lo ka tago e teuteu lelei lata meaalofa. Ah, afai ua maua se meaalofa pe, o le mea taua lea i i le tala lea, e taua, pei o le tatou mataupu, ah, ia fua, ah, taua le fua. Lona uiga, e tatau ona i ai se fua. Leaga o le manaoga o le faifaatoaga e manao le faifaatoaga e toto laau ina ia maua mai se fua e ave, ah, e faatau, e maua mai ai le tupe. E faapena foi la le manaoga o le Atua ia tatou. E le i faia tatou e le Atua tatou te o i galuega tatou te nofonofo ai ma talitali le sosia ma le tamaoaiga. A, ae taua lo tatou nofo i galuega a le Atua, a ia i ai se fua e e ai ai e maua ai le ola o le isi laau. A, lona uiga e tatau ona leaga pei o le tala a le Tusi Paia, o le ola e mago, o le magogi o le ola, e oo atu ai loa le isi. A, e le o le tumu foi o le lotu. Pei lava foi ona e saunoa e le o le malosi o lau lauga, a, e sao ai lea o ifo o agalelei. Ua alu uma le malosi i le totoina o le laau, fua lea o le laau ae le fua le toto laau. A, e sao ai lou agalelei. A o le mea taua, ia toto le laau, a fua le laau, ia fua foi ma le toto laau. A, pei o le ata lena lea e manaomia ina ia fua mai, e tatau ona i ai se fua. A, e tatau foi ona tatou, o lona uiga o tatou, O le a se mea ua faameaalofa ai le Atua ia tatou? Oi, e tatau ona toe fua mai se isi fua. A, afai ua aumai le meaalofa o le, o le alofa, a, leaga o mea ia o fua ia e le tatau ona fua mai. O le agaga. Afai ua i ai le alofa, ia, tatau ona toe, toe, toe polesi lelei le alofa na ina ia matua tele le alofa, faalautele le alofa. Afai ua i ai le faamaoni, e tatau ona i ai le faamaoni. A. O le a foi le isi mea e te iloa e le o i ai, faaatoa, e tatau ona faaatoatoa fua, ina ia, leaga o lea fai mai, ina ia fua mai ai atili. Lona uiga, e tatau ona tele ni fua e maua. E pei o le taua lena ia au. E le o le tumu o le lotu e iloa ai ua fua oe. A. E le o le toaitiiti o le lotu ua e fua ai. A. O le mea taua lea e manaomia e le Atua, ia vaai mai tagata, fai tatou faataitaiga, o la e fua o tatou olaga. Le gata o tatou fiafia i le Atua, ae tatou te savavali e tusa ma ala o le Atua. A, le mea taua lena, ia tatou savavali ma fai le finagalo o le Atua e tusa ma le mea e finagalo ai le Atua. Leaga e mafai ona ola le lotu, e mafai ona tupu le lotu, ae le o finagalo ai le Atua. A, e mafai ona tupu tele le lotu, e mafai ona ola le lotu, ae a? Ae le o finagalo ai le Atua. Aisea? Leaga e i ai mea e finagalo le Atua e le tatau ona fai, a la e fai ai. Pei o le taua lena o lenei mataupu ia au ia i lau matamata atu, a, e taua tele le laau e fua mai. Taua le pipii, a, leaga o le mea lea e manaomia, e tatau ona tatou pipii i le vine lea, a, e oo mai le valaau a le Atua ia tatou, a la lava e tatou te pipii. E le o le ituaiga pipii foi lele tipi atu e pau i lalo ae toe tatupu ae, a, toe ola. E pei foi lele ua gaumata pei ona e saunoa, a, pei ua nofo atu gaumata togi atu i lalo, ia togi atu i lalo toe ola mai. Ae a taatia ia mago lelei, taatia loa i lalo, ia fiu tagata e toe tau faaola mai. A, a o le taua o le mea, tauaga ia fua, o tatou lava. O tatou lava e fai faataitaiga e pei ona toe faaopoopo atu lea e tusa foi ma lau saunoaga ma e pei o taita foi ta te musu foi lele o la e i ai foi auauna la e faafofoga mai, ia faapea atu ua tatou fai atu, ia ae o tatou lava. A o le upu a le Atua, e sao lava le upu a le Atua. E sao lava le upu a le Atua, e le alo lava le upu a le Atua i se isi. A oo lava ina fai mai le upu, o au, a, leaga o le pelu e faataumaai ona itu e fa. Amen. E lavea i o, e lavea i i, e lavea i i, e lavea foi ma le tagata lea e tautala. Amen. A o le mea taua lea i ai, ia aoaoina tatou ina ia tatou fua mai ma fua lelei, e finagalo i ai le Atua, ina ia tupu ai ma fausia ai le Malo o le Atua. E le o se fauga o se lotu, a ia fau le Malo o le Atua i le mea e finagalo i ai le Atua. Pe na o se valivali ai i le, o la ita misena o le savali e tautau Iesu i tagata. A faaolaina le tagata i luga o le auala, taua lena i luma o le Atua. Ae a ta nofo i falesa e lauga mai le Aso Sa tau i se Aso Sa, tausaga atoa, ae leai ma se agaga e faaolaina, a, e leai la se fua. Mea la na e tau o le leai o se fua. Ae a ta savali i le aualatele, pe o ai lava le tau e i ai, fai tatalo pe te alofa atu i se isi, a, o e alu atu lava tu i le faleoloa, tu nofo fai le faatau a le tagata, e leai se, leai se tupe ae tau totogi uma le faatau a le tagata. Mea la na e tau o le fua la lena lea e manao ai le Atua. Ia toe faaopoopo atu lau susuga lenei. Ia, ia le Atua. A. E taua tele le tulaga lea ua e faasoa ai le, le upu a le Atua ma faalautele foi le tatou mataupu i lenei taeao. O le manaia ia o le tatou mataupu i lenei taeao. A. O le upu a ia le Atua e tiga le upu a le Atua. A, tiga faaleagaga. Aleluia. Leaga o mea uma o le soifuaga lea tatou te ola ai, o le i totonu uma le upu a le Atua. Leaga o ia e teuteu ai o tatou ala. A, o le sulu i o tatou vae ma le malamalama i o tatou ala. Le upu a le Atua. O lea foi talanoa mai le Atua i lana upu, fai mai o le upu a le Atua e aoga e aoao, e aoai. Amen. Faapoto ai tatou, i le amiotonu a le Atua. A oo la ina poto tatou, lea la e talanoa i le Tusi Paia, a, ua ola loa la le Afioga a le Atua i totonu ia tatou. Pe afai e, e ola le upu a le Atua lea, ma talia e tatou le upu a le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Tulaga lea ua e faasoa ai Reverend nei taeao. Leaga e le fefe le upu a le Atua. Amen. Ah, e fai le tagata e fefe ana mea e fai. A o le Atua e le, e leai se mea e alo ai le Afioga a le Atua. Ah, aleluia. I le fuaiupu a le 8, lea pei e faamamafa i ai le mataupu o le taeao lenei, i le tatou malu taeao. E fai mai, o Iesu lea. Ah, fai mai, e viia lou Tamā i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Ah, o le manaoga lena o Iesu, ia fua tele mai. Aleluia. E tele ia le ituaiga fua. A oo la ina laulau atu, e alu lava le aso nei ua, ua laulau atu e le uma ai le alofa o le Atua. A o le manaoga o Iesu i le taeao lenei, ia fua tele mai. Aleluia. O lea ua fua tatou. Ah. Ua le fesili. Ua ana le fua tatou, e le mafai ona tatou nofonofo atu i luga o i. Aleluia. Lea ua fai tatou ma faataitaiga i isi tagata. Aleluia. Lea fai mai Iesu, e viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai, ona fai ai lea outou mou soo. Aleluia. E lea ua la e tilotilo i totonu o le tatou mataupu i le fuaiupu lea e 6, ola le matautia o le mea e maua e le tagata e le fua. Aleluia. O le a le mea e maua e le tagata e le fua? A o Iesu lea e talanoa i i. Fai mai a? Lafu i fafo la. Ia ngā me e matuai faamaopoopo uma ma lafo i fea? Lafo le afi. Aleluia. Glory be to God. Le aiga o le faatuatua, leaga o le upu a le Atua. E le faapea o tagata o le lalolagi lea e maua ai. Nei, e le, o lea foi maua i totonu o le aiga o le Atua. Ah, o si ou vae i totonu, o si ou vae i fafo. Amene. Glory be to God. Sa ka sau foi ka ika i ngā taimi. Aleluia, faapea ka ika o le sao la soli, leai soli. Talofa e ngai auauna a le Atua soli. Aleluia. Ia la ua ka oo mai nei la ua lea foi la ua ka see i se vae o le faifeau sole leai e le faigofie sole. Aleluia. Na ka mea foi sa fai i ngai faifeau i la aso sa tautua ai. Aleluia. Faapea ka ika o le sao lea. Amene. Ka te le fia mama leaga o le upu a le Atua. Lea foi ua aoao mai le Agaga Paia o le Atua ia te au. Fiu a pea ka ika o se mea leaga la e fai mai ngai auauna a le Atua. Kuku mai tonu lou vae. A, kuku mai tonu. Aleluia! A o le manaoga ngai auauna, sole, leai ia, ia lelei lou, ia lelei lata olaga. A, a lea foi la, a lea talanoa mai Iesu i le taeao lenei. A, ia fua tele mai. A, lea, o le manaoga la lea, lea, lea sa manao ai auauna a le Atua, aemaise lava le finagalo alofa o le Atua, ia fua tele mai. Amen. Lea la ua e tagai mai Samoa aemaise le aiga o le Faatuatua, o ai lava i latou o lo o tilotilo mai i le tamai faifeau lea saofai atu i luga i, ia, na, vaavaai. Aleluia! Ia, lea ua e faafofoga Samoa ma le aiga o le Faatuatua, o ka mo le manaia mo le tagata e alu i le Alii, au lelei. Fua le olaga. Fua le olaga. Aleluia! Praise the Lord. Amen. Au lelei le tagata e alu i le Atua. Koe au lelei lava. Ke loa mo le tagata e alu i le lalolagi. Ia ngā ua e vaai ai Samoa. Ngā ua e vaai ai fua le tagata e koe. E. Me se le tagata foi ngale ua iloa le Alii. Ah. Tagata foi ngale ua ua iloa le matagofie o le Atua. Ua iloa le lelei o le Atua, ua kofo le lelei o le Atua. Ae koe back ko le olaga. Ia. Sao lelei. Aleluia. Amene. Ke iloa oe le aiga o le Faatuatua. Aleluia. A ua e alu loa i le Atua, alu ma le atoatoa. Aua ne i pei oe le ava a Loka. Aleluia. Vaai atu le manaia o Sotoma ma Kumo. Ke iloa oe, ana toe kepa si lou matua i lana vale laugutu ma ana mea. Liu pua masima loa. A, ke loa oe, tele ia o se aka le faaaliali mai e le Atua i lenei taeao, aemaise ai foi le mataupu i lenei taeao. A ua e alu loa i le Atua, alu ma le atoatoa. O lenei soifuaga o lo o tatou ola ai, o lo o tatou ola taumafai mo le Atua. E leai ma se isi o tatou e atoatoa. A e afio mai i le mea atoa, faaatoatoa le mea e le o atoa. O ai? O Iesu. Aleluia! Amen. Mea lea Samoa, ua e faafofoga mai le upu a le Atua, aemaise le aiga o le faatuatua. Aleluia. Sa ta faia foi la aso. Ta te le fimama i luma o le Atua, la silasila mai le agaga o le Atua. A lea ua, a, a lea ua faailoa atu ia te oe, aua te popole. Afai o le a le tulaga na i ai le situation na i ai oe, aleluia, o le a le siosiomaga na e taotaomia ai lou olaga, aua te popole. Na o le Atua na te mafaia ona talepe gogotaga na e feagai ma oe. E te le mafaia. Aleluia. Amen. E te le mafaia, ou te le mafaia. Aleluia. Ae se i vagagā le mana o le Agaga Paia o le Atua. Ae mafai laia na, na e maua le mea lea e talanoa mai ai Iesu. Amen. Aleluia. A ia fai sau taimi ma le Atua. Aleluia. Aleluia. Nga lou pisi ane i. Pisi ane i. Suisui ane i. Uma lau penisini. Ili ane i. Ah, ua kasi la mea le tena uma e penisini o isi. Ah, vilivili atu o, vilivili atu o. Faluai solo. Ia e pasi atu si auauna, ia lale vilivili mai o. Ua kasi le mea le fai malape totonu o galuega a le Atua. Leaga o le upu a le Atua lea tatou te talanoa i lenei taeao. A, ia aoao mai le agaga o le Atua i lana upu. Amen. Aleluia. Le a le fetalaiga a Iesu i ona ausoo? Ia fua tele mai. Aleluia. O le taeao nei, lea talanoa mai Iesu i lana upu. E le o na outou. Aleluia. E oo foi i auauna a le Atua, o le aoga ai le upu a le Atua. Aleluia. Ua kasi lea mea e ke pisi solo. Ah, fiu ai si auauna. Sole, ia, o mai mea tatou ekalesia le fai. Ah, ae ese lava le mea lea ke vilivili ai. Aleluia. Taua ia o le upu o le Atua. Lou maua le upu o le Atua. Ke iloa oe le aiga o le faatuatua, e i ai le taimi e aveese ai le upu o le Atua. E i ai le taimi e te le toe maua ai le alofa tunoa o le Atua. Ae faafetai i le Atua, le te maua se taimi e te faalogo mai le, i le upu a le Atua. Amene. Aleluia. Manaia ia o le mea lea talanoa ai Iesu. Le faamamafa i le fuaiupu e 8. E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Tasi lava le mea lea e talanoa mai Iesu i le taeao lenei. Ia fua, ia fua tele mai. Fai mai ana lenei ua fua tele mai lou aulelei. Aleluia. Aulelei lava tagata o le Atua. Aleluia. Faafetai agalelei, viia le Atua. Aleluia. Mea lea le aiga o le faatuatua, afai e le te faafofoga mai. Lea ua avatu le lapataiga o le upu a le Atua. Afai o oe lea ua uma ona e talia Iesu e fai mo alii ma ou faaola i lou olaga. Aleluia! Pe te talia ai Iesu, ua lava ma totoega e te saofaga ai i le ola e faavavau. Ae vaai la oe le taatia totonu o le upu a le Atua, leaga o au galuega e mulimuli atu ia oe. Amene. Aleluia! E ese la le taui o galuega, ese le taui o le tagata ua talia Iesu e fai ma alii ma faaola, o le ola e faavavau. Aleluia. Vaai la oe te ua e faapea, oi, oi, ou te sao i au galuega. Ah, ua i fai au galuega lelei, ia tilotilo mai le faifeau, kuai tololo le faalifu e vaku le faifeau. Aleluia! E le leaga lou alu e ave se meaai o le faifeau. E le leaga lou faia o mea lelei i le galuega a le Atua. Leaga o galuega e mulimuli mai. Ai eleni o le faifeau. So o se mea, aleluia. O isi tagata e pei e, ia leaga lea ua taua e le ai eleni le faifeau. O le faifeau lea tautala atu e ai eleni. Amene! O e tasi lea mea e toatele o tagata lotu. Aleluia. Ia e faia se mea lelei mo le Atua. Aleluia! Ua ke faia se mea ona a oe, se i sau, se i sau le faifeau pa fai lai. Ou te galue faapena. Aleluia! Se galue a, galue a, galue mai kua. Amene. Aua ne i loa e, e le auauna a le Atua la e te vaai atu la e, la e te galue mai. Tele tagata e galue faapena. E toeili e latou le pu. Amene. Aleluia! Ae na punou lava oe ia ma lou oe loto mama e te faia ai se galuega i totonu o le galuega a le Atua, te vaai oe, e le iloa mai le faifeau, a la iloa mai e le Atua oe. Amene. Aleluia! Aua ke alu kau faaliali atu i luma o tagata au galuega la e fai, ke kau faaliali atu le auauna a le Atua au galuega la e fai. Aleluia! E iloa mea oe e le Atua. Ae ke vaai oe e sau lava, e sau lava le tauiga. Aisea? Leaga la e sa e galue faamaoni. Le pei taua le susuga i le faafeagaiga Mikaela. O le isi fua lena. Ia fua mai le faamaoni. Aleluia! O le isi seiloga e seiloga e alu tonu i le falefaigaluega ia faatoa faamaoni. Ae a sau tonu galuega a le Atua matuai sifi o le le faamaoni. So se mea ia e faamaoni. Aua foi ke maia se mea i totonu o le falefaigaluega. E tasi na mea e mafi tele ai tatou ia le au Kerisiano. A, e faaolaina le falesa, ae a alu atu loa i tua le i tua o le falefaigaluega, oh. Sau ma le pusi faigaluega. Sau ma le spenna. Ah. Ia, e tele a. A ngai a oha atu le agaga o le Atua ia oe. Ae tau tago atu la e tau mai, ngai fai atu le Agaga Paia, aua, aua, aua te aumai. Aleluia! O oe o le afafine o le Atua. O oe o le atalii o le Atua. Aleluia! O le manaia ia o mataupu nei taeao. Fai mai Iesu, o au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine ia. A lea la fai mai Iesu, mai o la uma e fua, tago laia o le Atua teuteu. Teuteu fa, faamatagofie. Ah. Teuteu fa, ah. Pei o le aulelei mai o vine ia. Pei o le aulelei o lua susuga nei taeao. I lau ua silasila atu i vine la, oka. Kai faapena uma le mea lea e talanoa ai Iesu. Ia fua tele mai. Ai foi le mea lea ina aumai e Iesu le vine ma faakusakusa i ai le talanoa a Iesu. Leaga manatua e aoga fua le vine, lea ua e vaai i le fua le vine, ola, ua e fua tele mai. Kai faapea la uma le mea lea e manao ai le Atua ia tatou. Aleluia! E le o na outou. E oo foi i matou auauna. Ia fua tele mai. Ia fua mai le onosai. Aleluia! Ia fua le onosai. O le manaia ia o le mea lea e talanoa ai Paulo i lona atalii i faleagaga. Ah, o le onosai. Onosai i mea e tiga ai. Aleluia! Ua ne i tou faapea outou nofonofo atu nai faifeau i ele o la e tiga e pi o ogo i totonu. Lea e fai mai tala a Paulo, o ogo seia tino mai Keriso. Ia malie foi lua susuga faafeagaiga. Aleluia. Ia lelei lava le faatiga ma soso mamao atu. E manaomia le maua tatou o le onosai. Aleluia. Ia onosai tatou i le galuega a le Atua. Praise the Lord. Faafetai i le agaga o le Atua e aoao mai le Atua i lana upu ia tatou auauna a le Atua. Mm. Tasi lea mea lea taoto i totonu o le Tusi Paia, lea aoao mai ia le aposetolo Paulo. Mm. O ono, o ono seia tino mai Keriso. Ah. Ia seia tino mai Keriso i tagata. Aleluia! Mm. Praise the Lord. O le manaia ia o le galuega a le Atua. Aleluia. Ua taua le i lenei taeao tulaga lea o le Ekalesia. Aleluia. Leaga o i e aliali mai ai le fua. A oo la ina tupu le Ekalesia, o lo o aliali mai le fua. Amen. Amene. A tupu le Ekalesia a le Atua, o i o lo o aliali mai ai le fua i totonu o le Ekalesia. Leaga o le Ekalesia a le Atua leaga e fanau. Leaga lea e faatusa le Ekalesia a le Atua i le fafine. Afai e fanau le fafine, e faapena foi ona fanau le Ekalesia a le Atua. E fanau le Ekalesia. E tatau ona tupu le Ekalesia a le Atua. A oo la ina tupu le Ekalesia a le Atua, ia tupu faaleagaga. Tupu faaleagaga. Lea la talanoa mai ai ia Iesu i lenei taeao. Lea fai mai, e viia lou Tama i lenei mea pe a outou fua tele mai. Ia koe tuu atu i lua susuga pe i se isi faaopoopo ae koe pasi mai loa faauma loa tatou mataupu. Aleluia! Amen. O le susuga ia Mike, aua o lea ua uma ona, o lea ua tau i lalo tatou tusi. Amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ou te iloa o lea ua lamalama faaiu le tatou malu taeao faaleagaga Ia le Alii. lenei taeao. Ia, viia le Atua o lea ua lagona foi le fetalai mai o le Alii ia te i tatou e faaataata lafoga. Ia, e pei ona saunoa le Susuga i le Taitai ananai, e sili ona aoga atu ia matou nei le upu a le Atua. Ia, ma tatou uma lava, aua e le mafai ona matou faasoa atu ma tufa atu, ae ese lava le fua lea e fua ai olaga o faifeau. Amene. Ia le Alii. Pei foi ona momoli i si o tatou aiga, tatau ona matuai fua olaga o faifeau, ia ae le i momoliina le upu Amene. i loto ma aai o finagalo o tagata. Ou te iloa e le toe tele se faaopoopo, ia ona avatu ai lea e susuga ia Tito e saga faaopoopo laitiiti, ia ona tuu atu loa lea i lau susuga aua le taualugaina o le tatou polokalame. Ae ou toe fia foi ai i luga o le fuaiupu lea e 4, aua o lea ua tele ina faasoa mai agai i lalo. Amene. I le tatou tusi. Mai ina tumau ia o outou ia te au, o au foi ia te ia, faapei o le la e le mafai ona fua pe a na o ia. Pe afai e le mau i le vine, e faapea foi outou. Amene. Ia, Ia le. E le faapea e, e fia mau i le vine. Ae fua mai fua leaga. Ia le. Ia, le pei foi ona faasoa le tatou polokalame i lenei taeao lau susuga ma le faafeagaiga foi ia Tito. A o le mea lea ou te pei e malie foi lele i ai, so pei lea ua faatusaina foi lele o le lala le, le, le mea foi lea e faapotopotoina ma faaopoopoina, ae lafo i le afi. O koe manatua aso, aso o tatou i Samoa, Tito. Amene. A tafu tai gafi gagau mai la la velo i totonu. Le afi. Ah, gagau velo i totonu. Faapea uma le faiga o tatou pe a le fua mai. Ia, ga. E mai, afai e le tumau se tasi ia te au, ona lafoaina lea o ia i tua e pei o le la laau. Le mea la lea, lea ua ou toe manatua, ah, fai mai e faaopoopoina ma faapotopotoina ai lea e tagata, ma lafo i le afi ma susunu ai. Amene. E ogaoga tele la le mea o ia tagata. Amen. Le la laau e le fua mai. O upu la ia Iesu o lo o i le Ioane 14, ou te iloa lea ua lausilafia foi e le tatou aiga. Ua gafe mai fuaiupu e 5, O au nei o le vine, a o la outou, o le tumau ia te au, ma aʻu ia te ia, o ia lava e fua tele mai, auā e le mafaia e outou na fai o se mea e tasi, pe a aʻu le i ai. Amene. Tatou te manaomia uma lava le vine Aleluia. o Iesu Keriso, ona tatou pipii ai, ina ia fua mai tatou. A. O le Ioane le 14. Amene. Fuaiupu e 23 ma le 24, na i ai upu faapea Iesu, Afai e alofa mai se tasi ia te au, e tausia e ia lau upu. E alofa foi lou Tama ia te ia, e o mai foi maua ia te ia, matou te nonofo ma ia. O le le alofa ia te au, e le tausia e ia upu. O le upu foi tou te faalogologo i ai, e le sa'u lea, a o le upu a le Tama ua auina mai iaʻu. Ae vaai la i ai le manaia o le, ia e faigofie lava. Faapefea ona tatou pipii i le vine, tausi le upu. Tausi le upu. A tatou le tausia le upu, ia, o lona uiga, o le a le fua mai foi tatou. Amene. A e silasila i luga o le fuaiupu 13 ma le 14, mai le, o mea uma foi tou te ole atu ai i lou igoa, ou te faia lava ina ia viia le Tama ona o le Atalii. Afai tou te ole atu i se mea i lou igoa, ou te faia lava. Amene. Viia le Alii. Pe afai la lea tatou te pipii. Amen. Manatua ai le pese ua i le masina ta le tatou polokalame a tumau ma pipii mau. Tumau ma pipii mau. E tiapolo tamafai Ioe. e liliu e se ai au te tumau ma pipii mau. Amene. Amene. Afai tou te tumau ia te au, a tumau foi au upu ia te outou, o mea uma lava tou te mananao i ai, tou te ole atu ai, ona faia lea mo outou. A. Amene. Lea la e faamaonia i i le tusi lea Ioane 14. O mea uma foi tou te ole atu ai i lou igoa, ou te faia lava, ina ia viia le Tamā ona o le Atalii. Afai foi tou te ole atu i se mea i lou igoa, ou te faia lava. Amene. Manaia la le mea lea sa e taua lena i fuaiupu lena e 8. A. Ia. E viia lou Tamā i lenei mea, pe a outou fua tele mai, ona fai ai lea o outou mo soo. Amene. Manaia se i le lau faitau ia o ngā avatu loa lea, mai fuaiupu ngā e 9 agai 11. Faapei ona alofa mai o le Tamā ia te au, e faapea lava ona ou alofa atu ia te outou, ia tumau pea outou i lou alofa. Afai tou te tausia au poloaiga, ona tumau lea o outou i lou alofa, pei ona ou tausia poloaiga a lou Tamā, ma ou tumau i lona alofa. Ua ou fai atu nei mea ia te outou, ina ia tumau ai lou olioli ia te outou, ia atoatoa foi lo outou olioli. A. Amene. Viia le Alii. Manaia ia o le tatou faasoa i lenei aso. Aleluia. O lea e manino lava fua o le, o le e tatau ona fua mai ai le tagata e pipii mau ia Iesu, pe pipii le, le vine. A. Ia, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, mataalofa, agalelei faamaoni. Amene. Agamalu ma le le gaoia. Amen. Fai mai laia o upu mulimuli a le aposetolo o Paulo i tusina a Kalatia e faailoa mai ai fua o le agaga. Amene. A o e o ia Keriso, tagata la e pipii mau ma tumau. I le vine. Ua faasatauroina e i latou le tino ma ona manao ma ona tuuinanau. Ia le Alii. E le ma malie ai le lau saunoaga i lenei taeao. Amene. Tu loa vae lua i totonu, a ua loga i koe ku le isi vai fafo. Ah. Ku mai ku vai le whautanga. Ia, amene. Praise the Lord. Wa sa mau ai foi ia. Ia pei ona e saunoa ka te le fia mama. A tutu. Amen. Ia, keimi foi ka ka foufou mai ia, ka Ia le faalogo atu ai ngai auauna, ia, lauga mai, faamalosi mai. Amen. Ae matua mea noa le tagata e le o fua le olaga. Ia le Alii. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia le Alii, manaia le toe faaopoopo atu le ona e faatonu. O le auga foi lea o faigamea o le tusi lea, o le tala lea. Amen. A aunoa tatou ma Iesu. Ia. Tatou te le tumau. A misi Iesu, e le tasi lena alu ese. Amen. Tasi lena le tumau, tasi lena le mau. Amen. E ala ona le mau ona ua leai Iesu ma le olaga. Ia le Alii. Amen. A e nofo ma aveese Iesu ma oe ua e musu i le Atua e le o foi lele ua e backslide. A. Ia ua ua leai se Iesu i le olaga, ua tatamoa. A o le taua ia o le mea lea, pei ona saunoa le suetupe leaga o le atoaga o le tusi lea. Tumau le Alii. Leaga e pei lava ona ou fai atu i le taimi muamua e le faapea foi lele o se galuega e fai ma sina maitaimi. A. E lelei lava le maua mai o tatou a o la lava e tatou te galulue lava. Tele na o nai auauna o failangi folauga, a, manaia ia o molimau a nai auauna e te vaavaai ai. Gata o la e maua mai lava e le Alii ma valaau mai le Alii, a o la la e pugou lava ma fai le galuega a le Alii. Amene. Amene. Leaga o le Atua e faamasino. Praise A o le taua foi lena mo tatou o lenei faamalosi ma lenei faalaeiau. A maua mai tatou lea tatou te tumau lava i le faaolataga. Ia. Leaga o le mea tonu lena lea lea na ou tilotilo i le tala lea, ia e pipii pea. Leaga e misi loa Iesu ma le olaga, faaletonu loa. Amene. Mea foi lena lea alii na tele ia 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 lala e pauu ma le toe feola mai. A. Leaga ua pauu ese ma palalasi ese mai ma le vine. A. A o le taua o tatou, tatou tumau pea i le Atua. O a faigata, o a faafitauli e oo mai o lenei soifuaga mo, aua e le o se olaga faigofie lenei olaga o tatou ola ai. Amene. Tatou vaavaai ai o lea ua amata ona tatou vaavaai ua tatou te iloa le tele o mea tutupu a. Haleluia. A o le tala a le Tusi Paia ia faaeaea, a tutupu mea ia, faaeaea alii o mo tatou ulu, a ia tumau pea i le, a, pei o le tala foi lea, tumau le vaa. Ia. O le taimi e te oseose ai mai le vaa e tafea loa. A le tafea, e le lou tafea, e leaga lou malemo. A. Amene. O le taimi e te oseose ai mai le vaa, e malemo loa. Ae a e tumau a le vaa, ia o i ina foi e iloa ai mo tatou matua fua, a, fua lelei le olaga la e tumau, leaga e manaomia e tumau, o le tumau, a, vaivai, seia oo e faaolaina, a. Na o le tagata e tumau e faaolaina. Ia talosia i le Atua, tatou tatalo pea i le Atua ia agalelei mai le Atua ma faatumauina pea tatou. Amene. Le a foi le galuega ua valaauina ai tatou e le Atua tatou te o e fai, ia tatou tumau ai. Aua ne i galo le alofa o le Atua. A, e i ai fua o le agaga, e tele ni fua e tatou te ola ai. Ia aua ia le agai i luma o le soifuaga ma le olaga Samoa, ia. E na toe valuvalusia o aa o le fau i lenei afiafi, lenei foi itula o le aso, ia, taua le tatou tumau i le Alii. Le a le mea e auauna i le tele o tausaga ma le tele o taimi na e auauna ai, a o le taimi lava e toe faasaga i tua, tago mai loa lea o le lalolagi ia oe, ma saoloto ia oe. A ua tele taimi na ave mo le Atua. E ia ona fai atu lava i aso ua uma atu. Ia, le lalolagi la e faatali mai e leai ma ni mea o i ai. Na o le feilafi ma le feipulafi ae leai lava ma ni mea. Na o atu ma le aulelei ma le lalelei ma le tele o mea, ae foi mai ua le lelei foliga ua leai foi ma ni mea. A o le taua ia o le tala lea, tumau i le Atua. Ae leaga foi le tagata e le sao i ana lelei. Ua ova le tatou aulelei. Ah, leaga foi aulelei e sao ai le susuga e Leaga e aulelei tele tagata e o i le Atua. Amen. Amen. Ia le Alii. Po o le a le auleaga o le tagata, e moi lava ona auleaga o foliga, a ia aulelei le amio. Te iloa o tagata e alu i le Atua tagata aulelei. Ah, mea foi na alii ka le popole taitai ia. Ah, o ai a tagata familia ma ma ae a talofa i le Atua ma tumau pea i le Atua i le mea ua Ua uma ona talanoa mai le Atua ia ita, a. Amene. Ta te le toe fia alu ese ma le Atua ina ua ta iloa le lelei o le Atua. Amene. Ua ta inu i faamanuiaga a le Atua, ua faasoa mai le sosia o le Atua, ua ta iloa foi manuia le Atua. Mea la na lea ua faigata i fiu tagata e toe luelue ma a, Amene. a ia tumau o le tausaga, ia tatou tumau i le Alii. Aleluia. Ina ia faaolaina tatou i taimi e afio mai le Alii. Ia, o se toku lea lau susuga i le Taitai, faamanuia mai le Atua i lenei afiafi. Amen. Ia, ia le Atua, talitonu ua ua lamalama faaiu le tatou polokalame. Ia e momoli atu le agaga faafetai ia ma le agaga faamalo ia te outou uma lava sa matamata mai i luga o le tatou TV. E gata foi lea o le, o le upu a le Atua, ia aemaise foi paaga. Haleluia! Momoli atu le agaga faafetai i le aiga o le Faatuatua. E gata foi lea o le si o tatou atunuu pele o Samoa, i le latou faafogafoga mai i le alu atu o le tatou malu taeao, ave ma oe le upu a le Atua. Te loa le, le magaoga o Iesu le taeao nei, ia fua tele mai. Amen. Tumau i le Alii. Na tala le Tusi Paia na o lea tumau e faaolaina. Amen. Ia pipii lou lala i le vine. O le magaoga Iesu lenei taeao, ua maua le fuaiupu e 8. E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Le aiga o le faatuatua, ia fua tele mai. O le upu na le Atua. Faamanuia le Atua, tiute ma faiva alofilima i lenei taeao fou. Ia na atu atu le susuga i le Faatonu. Ia faauma tatou se talo. Faafetai. Matou te viia lau afio, lo matou Atua i lenei taeao, ona o lau upu faasoa mo i matou, e faamanatu ai pea ia te i matou le Alii, aua ne i o matou fua mai ni fua leaga, a ia matou fua mai ni fua lelei, e atagia ai le Alii, le avea o i matou le Atua ma lau fanau. O matou faafetai le Atua ona o lenei taeao, fesoasoaniina le Alii o le au faatuatua ma le au paia uma lava. Aleluia. E ala i le musumusuga le Atua. Amen. Mai lau Afioga Paia. Faafetai Agaga Paia, te faafoulia le Atua lenei polokalame i lea aso ma lea aso, ina ia faamalosia pea se agaga, a ia matou manumaloina foi se agaga le Alii mo oe ma lou finagalo. O le matou tatalo le Alii, faaauau ou faamanuiaga i le aiga o le faatuatua, fai foi o le matou laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea i lenei aso. Aemaise Samoa faafogafoga mai i luga o le YouTube, luga o le Facebook, luga o le tatou website, faapea foi le tatou app, aemaise le tatou TV Samoa, ia i ai le Atua o lou agalelei i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i au auauna, Susuga ia Nanai, fai ma taitai o lenei foi taeao, pea foi lau auauna, Tama, Taitai ia Tito, matou seetolu i lenei aso le Atua e faasoa lou lelei. Faafetai e te faamanatu ma toe fafagu ia te i matou, e ao pea ona matou fua tele mai lo matou tumau ma pipii atu i le vine moni o lo matou Alii o Iesu Keriso. Nei lava se tasi atoatoa le Alii e faamagalo i matou i lenei taeao, se upu o matou soona tautala ai e le tusa ma lou finagalo, a ia faia le Atua le mea e te finagalo i ai. Faafetai tele lava Tama i lenei aso, faaauau mai i lou agalelei i polokalame aemaise o nisi foi o au auauna o lo o tapena ma mulimuli mai e faasoa pea le Atua lou talalelei. O le matou tatalo lea, faafeiloai se manaoga le Atua o lou aiga, o ai lava o maimoa mai totonu o falefaigaluega, luga o auala, o so o se vai panoa le Alii o lo o faafogafoga mai ai lau upu. Ia au atu i ai le Atua o lou aao fai vavega. O le matou tatalo lea, faatasi mo matou manaoga lilo, e ala atu ia Iesu le matou Alii Faaola. Amene ma amene. Ia le Alii. Ia, faamanuia le Atua. Soifua. Manuia lenei aso. Soifua.